Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlado ni 25, kum 2024, Thawleni a nih a. Chanchinthar puongtu Viatu Singh. Chanchin langsar zuolhai. Zanikhan Churachandpur le district hran hrana mipui lamhrawna nasa taka nei a nih. Thlado ni 26 khin Nalbari-a Assam Cabinet an inṭhung ding. Cyclone Remal leia Mizoram hlim en huom sunga chengna in chanhai umna ding relief camp bawl mek a nih. Rajya Sabha House Leader dingin BJP President JP Nadda ruot a nih. Israel sipaihai chu Lebanon le an inkar ramri tieng an lo intawl lut ṭan nawk ta. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Manipur buoina chu political solution hmanga rel fel ni ta sien an nuomzie suklangna dingin zanikhan Churachandpur District Headquarters-a mipui a sang telin lamhrawna an nei. ITLF huoihawtna hnuoia nei mipui lamhrawna hi Churachandpur Public Ground-a inthokin an inṭan a. Manipur buoina leia thina tuokhai hrietzingna hmun Wall of Remembrance-a an tawp a nih. Mipui lamhrawna a ṭhanghai chun political solution a um naw chun buoina a tawp thei naw ding thu le tlangmihai ta dinga Union Territory siem a poimaw thu placard-a hai ziekin an chawi kang a. Mipui pungkhawm a sang telhai hmaa hin ITLF Chairman Pagin Haokip, MLA Paolienlal Haokip, Zo United Secretary Reverend VL Nghakthang, Zomi Council General Secretary Pauneilal le Kuki Inpi Manipur Vice President Zangmang Haokip haiin thu an hril. ITLF General Secretary Muantombing chun Union Home Minister Pu Amit Shah kuta ding memorandum inhlanna a nei a nih. Churachandpur District Headquarters-a mipui lamhrawna nei a ni ruol hin, Pherzawl, Kangpokpi District le district dang danga khawm mipui lamhrawna hi nasa takin an lo nei ve. Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF chun Union Home Minister Pu Amit Shah bula tharum thawna in zuol tieng a pan pei thu intlunin, hi buoinaa inrawla tlangmihai himna ngai poimaw dingin a ngen. Deputy Commissioner Churachandpur fe thlenga memorandum an peka chun, ITLF chun tlangmihai ngirhmun se taka um an ni thu an tlun a. Tlangmihai ta dinga India danpui Article 239A hmanga legislature ṭhang Union Territory siem dingin a ngen a nih. ITLF-in Pu Amit Shah bula memorandum an thawna chun, tlangmihaiin suknawmnatna an tuok danhai chipchier takin a hril a, inthatna, chengna in inrawpekna, thil neihai insuksiet pekna, mamaw thil lak lut ding indang pekna chu Manipur State sunga tlangmihai thil la hmasuon zing a ni thu hrilin, tlangmihai hmasawnna ding le an khawsakna ding chu nasa taka suksiet a ni thu a hril bawk a. Hienghai baka hin tlangmihai chunga harsatna le beidongna tlunghai chu a tuora tuor zo el thei chi a ni tak naw thu le ram inrelbawlna thila insukremna chu tlangmihai damkhawsuokna ding lampui um sun a ni tak thu a hril. Zani vek khan Khwairamband Ima Market-a dawrkai nupui ruol chun Manipur buoina kum khat an voi hnung khawma rel fel loa la um zing chu an dit naw suklangna dingin dodalna an nei. Sumdawngtu le dawrkai Meitei nupui ruol hin khawlai dunga a hawna lamhrawna le ṭhung puma dodalnahai an nei a. Manipur buoina chu an rang thei anga suktawp ta dingin thuneituhai an ngen. Thulak neina tarlang dan chun Meitei nupui ruol lungawi ta lohai hin Manipur Chief Minister le Manipur Governor hai pahni chu hmaisana hmu an tum a. Amiruokchu hieng dawrkaihai hi M Sector lai sipaihaiin an lo dang a, an dawrkaina hmun tieng inherkirin ṭhung puma dodalna an nei zui ta a nih. Manipur Chief Minister N Biren Singh chun Thlado ni 23 khan state pu tienga an zin suok hun sung keitawiin Delhi le Guwahati-a inkhawm poimawhaia a ṭhang hnung zani khan Imphal tieng a lo kir nawk ta. N Biren Singh chun an zin sung hin Union Home Minister Pu Amit Shah le Assam Chief Minister le NEDA Convener ni bawk Himanta Biswa Sarma an hmupui thu a hril a. Assam Chief Minister le Manipur Chief Minister hai pahni hi hmaisana an inhmu huna hin Jiribam le Cachar inkar ramria mipui venghimna an ngai poimaw thuhai an hril. N Biren Singh chun Manipur buoina chungchanga Union Home Minister-in thatho taka hma a lakna thua lawmthu a hril a. Manipur tuilien chungchang le hmalakna fepui a ni danhai Pu Amit Shah le hin an entlang thu hrilin, India hmarsak bika tuilien laka lo invengna dinga riruong thar siema umhai chu India hmarsak state haiin an sawr ṭangkai ngei a beisei thu a hril. Manipur state sunga sipai an lut rawn taluo ta tiin zani khan phairam tienga cheng Meitei mi a sang chuong dinghai chun dodalna an nei ve. Thlaphur ni 17-a Union Home Minister keihruoina hnuoia high level meeting-a an thutluknahai dawnletna ni fawma Meiteihai hin dodalna an nei a nih a. Village volunteer ṭhenkhatin man an tuok hlak khawm chu ṭha an ti naw thu nasa takin tlang an insampui. Hieng lungawi lo Meiteihai hin Manipur Security Advisor ban ni ta sien an ti thu an hril a. Sipai hmalakna hrim hrim chu State Home Department-in thunun sien an ti thu le tuta hnung chu village volunteer tu khawm man ni ta ngai naw hai sien tiin sawrkar an ngiet a nih. Zani Thawṭanni khan Assam sawrkar chun lekha inchuksangna dinga admission thaw dan awlsam lema siem a ni tak thu a puong. Kha hma po Assam sawrkar enkai college, provincialized college le state university-a insuong harsahai admission fee inawl ding an ni chun, an nu le pahai kum khat sunga an sum lam suok inkhina income certificate pek lut hlak chu tuta inthok income certificate hi ṭul hran ta loin sungkuo ration card, family ration card pek lut chun fee inawl thei ni tang an tih. Assam Minister Jayanta Malla Baruah-in social media X-a a suklang danin, Guwahati khawpui puotieng Assam Cabinet inṭhung a voi 14-na dingin zing Thlado ni 26 hin Nalbari-a nei ning a tih. Cabinet inṭhung hi Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma chair lakna hnuoia nei ning a tih. State Cabinet inṭhung poimaw tak Nalbari-a nei a ni ding lei hin district ṭhuoituhai ta dingin an district harsatna intlun theina remchang siem pek a ta, hmasawnna ruorel siem le nitin district rorelna thua harsatna an neihai khawm state ṭhuoituhai kuoma intlun theina remchang siem sa pek bawk an tih. Mizoram University hnuoia undergraduate exam result zani Thawṭannia suksuoka inchuklai exam pe zaa 66.62 an pass a. Nikuma inchuklai exam pe zaa 76.86 nekin tukum inchuklai pass an tlawm lem. Undergraduate final exam-a hin inchuklai 6717 exam pehai lai 4475 han hlawtlingna changin, annihai laia a tam lem 3586 chu arts inchuklai niin, science inchuk 510, commerce inchuk 363 le home science inchuk 16 an pass bawk. Exam-a hin arts stream-a thaw ṭha tak chu Lalhlimpuii, Pachhunga University College, science-a Lalhriatzuala, Pachhunga University College, commerce-a David R Lalhumhima, Pachhunga University College, home science-a Gracie Lalruatthari, Government Zirtiri Residential Science College chu pakhatna a nih. Subject 27 um lai subject 19-a thaw ṭha tak chu Pachhunga University College inchuklaihai niin, subject palia Government Zirtiri Residential Science College inchuklaihai a pakhatna an ni ve thung. Cyclone Remal tuilienin Greater Aizawl Water Supply Scheme Phase 1 tuipamna khawl a suksiet leiin, zani Thawṭanni chen khawm khan Aizawl khawpui mamaw tawk tuipam thei a la ni naw leiin PHE hotuhai chun tui inret dingin mipui an ngen. PHE hotuhai chun tuilienin khawl a suksiethai chu siemṭhat thei a ni ngei beiseiin Guwahati-a thawn thlak an ni tak thu an hril a. Siemṭhat thei a lo ni naw chun khawl thar hmanga thlak a ṭul ding thu hrilin, hi dinga sum sengso ngai dinghai chu Cyclone Remal-in a suksiet enfel dinga hunghai Interministerial Central Team hai kuoma vaibelsie 81 ngen a ni thu an hril. Tu ngirhmuna Phase 1 chu hmang thei a la ni hri naw leiin Phase 2 hmangin tui pam mek a ni a. Ṭum danga chun ni khata litre maktaduai 40 bawr vel pek suok hlak chu khawl siet lei le tui nasa taka a siet hlak leiin litre maktaduai 10-a inthok maktaduai 15 vel chau pek suok thei a ni thu an hril sa bawk. Cyclone Remal-in Mizorama sietna an tlun leia Hlimen huom sunga chengna in chanhai um lailawkna ding relief camp chu bawl mek a ni a. Hlimen Relief Camp Committee hotuhai chun sawrkarin a ṭul ang ang sum a tum ding niin an hril. Mizoram sawrkar hotuhai thu hmua Hlimen Relief Camp Committee-in Transport Department ram sunga sungkuo 10-hai um lailawkna ding relief camp an bawl mek chu zo fel vang ni tain, Relief Camp Committee ṭhuoituhai hril danin, Transport Department ram sunga hin Thlado ni 17-a inthok khan camp hi bawl ṭan niin, sungkuo 10 umna ding bawl phawt a ni a. Tu ngirhmuna hmabak a la um nuol a, bawl zo vat a ni theina dingin zan hunahai khawm sin an thaw sunzawm pei ding a nih. Hlimen-a hin mimkei leia chengna in chan le an chengna hluo ngam ni ta lo leia in suoksan sungkuo 70 chuong an um a. Camp-a um nuom in report chu sungkuo 49 niin, tuhin anni laia sungkuo pariethai chu school building, Anganwadi le Transport Department building ruokahai um mekin, a bak sungkuo 30 chuonghai chun an sung le kuohai an bel mek a nih. Meghalaya-a naupang HIV invoi ṭhangpuina sum hmu thei ding awma hriethai an sunghai le an harsatna tlawma a lo phuhruk theina dingin National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR chun ṭhangpuina sum pe dingin Meghalaya sawrkar a ngen. Mawphurtuhaiin state sung HIV ngirhmun le hmalak dan an ennawnna hieng ang ngenna hi an siem a nih. NCPCR Chairperson Priyank Kanungo chun Meghalaya-a naupang HIV invoi 364 zet an um ti hriet suok a ni chu ngaimaw a um tak zet thu hrilin, sum tieng an harsatna tlawma a lo suok zangkhai beiseinain ṭhangpui dan ding lampui dap dingin state sawrkar a ngen a. Police station ṭhenkhata nuhmei police officer le child welfare officer an um mumal naw chu a ngaimaw hle thu hril sain, inkhawma hin nuhmei police officer a tam lem la dingin sawrkar kuoma an hril mawi a. State sunga naupang piengzia mi phak zo lo um zat inchikna data khawm pe dingin Commission chun a ngen sa bawk a nih. Lok Sabha voi 18-na inṭhungkhawm hmasa tak zani Thawṭannia inthawk neia MP thlangtharhai ringumna thu intiemtir an ni hnungin laklut an nih. Lok Sabha ṭhuoitu ni mek Prime Minister Narendra Modi chu House member ni dinga ringumna thu intiemtira laklut hmasa tak a ni a. Member laklutna hun hi Pro Tem Speaker Bhartruhari Mahtab-in a hmang a nih. Hi hnung hin Lok Sabha Speaker thlang a ni hma po Pro Tem Speaker ṭhangpuitu dinga ruot Chairperson panel han thutiem an lak a. BJP MP pahni Radha Mohan Singh le Faggan Singh Kulaste hai chu panel member-a dingin ringumna thu intiemtir an nih. Congress MP K Suresh, DMK MP TR Balu le TMC MP Sudip Bandyopadhyay hai chun panel member-a dingin thutiem an lak ve nawh. Hi hnung hin Union Minister hran hran Amit Shah, Rajnath Singh, Shivraj Singh Chauhan, Nitin Gadkari, Piyush Goyal, Kiren Rijiju le midanghai chu Lok Sabha member ni dinga ringumna thu intiemtirin laklut ve an nih. BJP National President Jagat Prakash Nadda chu rorelna inpui Rajya Sabha-a rorelna khawl cheltu tienga ṭhuoitu tak Leader of House in Rajya Sabha dinga thlang a nih. JP Nadda hin Union Minister Piyush Goyal thlak a tih. Goyal hi tuta ṭum Lok Sabha inthlanga Mumbai South biela inthawk thlangtling a lo nih. Rajya Sabha-a selkaltu party tienga ṭhuoitu tak chu Congress President Mallikarjun Kharge a nih. Tuta sawrkar tienga ṭhuoitu dinga thlangthar JP Nadda hi PM Modi sawrkar thara Health and Family Welfare Minister pek a ni a. Ama baka hin Rajya Sabha member 11 minister dinga ruot an nih. Lok Sabha a voi 18-na inṭhung hmasa tak chu Thlado ni 24 zanita inthawk Thlamur July ni 3 chen nei ning a ta. Hi ṭum hin nuhmei MP dinga thlangtling tharhai khawmin ringumna thutiem lain rorelna ṭhang an tih. MP ṭhenkhat lem hi chu an voi khat tlingna a la nih. Lok Sabha a voi 17-na khan nuhmei MP 77 thlangtling an ni a. Tuta ṭum Lok Sabha a 18-na ruok chu MP dinga nuhmei thlangtling 74 chau an um. Hieng nuhmei MP hai hi Trinamool Congress-a inthawk tam takin 11 zet an tling a. Trinamool Congress MP tling popo lakin zaa 38 chu nuhmei an nih. India rama inchuk insang lemna dinga exam dang dang iemani zat huoihawttu National Testing Agency, NTA, Director General Subodh Kumar Singh chu NEET exam-a thil indik lo um nia hril thubuoi fe peia a sin a tlak naw ti leiin inbantir a nih. NEET exam chungchanga buoina um mek laiin NTA hotu Subodh Kumar Singh chu a sina inthawk inbantir a ni a. Hi lei hin India Trade Promotion Organisation Chairman le Managing Director ni bawk Pradeep Singh Kharola chu NTA Director General sin pek belsa a nih. NEET 2024 question paper a leak leia buoina a tlung el baka NTA huoihawt Thlado thlaa CSIR UGC NET June 2024 khawm ṭhul hri phawt a nih. Sawrkar chun nitin mamaw fak le dawn tuta neka man tlawm lema inchawk a ni theina dingin hma nasa takin a lak. Fak le dawn man kaisang taluo vengna dingin sawrkar chun a ṭul chun inchawin zawr a tum bawk. Lo hmasuok a tam lem sawrkar chun inchawin mipui lai a awm tawka zawr dingin hma a lak ṭan. India mipui a tam lemin an hme purun sen man khawm sawrkar chun an sang taluo ding vengnain kut sinthawhaia inthawk ton 500 inchawin a vang huna zawr dingin sek khawl a tum. Hieng ang bawkin bu le bal, hmeruo le be chi dang dang sek khawl a tum sa bawk. Congress chun zani Thawṭanni khan sawrkar thlungpui hmalak dan nasa takin a dem. Medical doctor inchukna dinga exam NEET 2024 sawrkarin a chalei dan, ni khat laia West Bengal-a rail-in tuksiet a tuok dan, fak le dawn ṭhangin thil man a pung nasat dan hai le Congress chun kawng dang danga sawrkar hmalak dan nasa takin a dem a nih. Party President Mallikarjun Kharge chun hieng ang harsatna thua sawrkar thlungpuiin role a nei naw chu an thiem naw hle thu a hril a. Party ṭhuoitu Rahul Gandhi khawmin rorelna inpui Parliament inṭhung zoa thuthar lakhawmtuhai inhmupuiin BJP keihruoi sawrkar thlungpuiin ram inṭhuoi dan constitution a palzut tia intumin nasa takin a dem sa bawk a nih. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chun Gaza hmuna Hamas hai dona chu a tawp ṭep ta a. Hezbollah hai kap dingin Israel sipaihai chu Lebanon le ramri tieng an intawl lut ṭan thei nawk mek ta tiin a hril. Nikum chang er October thlaa Hamas haiin Israel an bei hnunga thuthar lakhawmtuhaiin an inpawlpui nawk hmasa taka Benjamin Netanyahu chun Rafah khawpui sunga sipaihai hnuoi tienga an chetna chu an zo vak ta a beisei thu a hril a. Chuong lai zing chun Hamas le indona chu a tawp ta tina ni loin Hamas haiin thuneina an la nei sung chu Israel sipaihaiin an bei sunzawm ding niin a hril. Hezbollah le an inkar boruok a siet chungchanga indonna chu donin Israel Prime Minister chun kawng dang danga inthawk ral an do thei thu le chu dinga an inbuotsai thu khawm a hril a. Israel le Hamas hai kara indona a suok hlima inthawk khan Hamas hai thlawp zawngin Hezbollah hai hin Israel an lo kap ta hlak a nih. Awle, khanghai po kha tuta ṭuma chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai hun hmangin hawi seng ro.